jing na. Lati a chi a hi train thu chu. Train chu itabang a lampi neo ham ve na, ahilou train chu iti ham ti pa chu. Khat le hung sei ti mo. Apha e, mi nuijat na thei jong chu i bol thei le apha. Train chu kimu kha lou hi nei chun. I che le, i lhun lhun a chu train chunga chu kitoh va kahi sa. Amaho, inpi nu, inpi pu, gogo nu, ana tou u le. Ache chu train sung kahi sa. Ache ja chu, am da chu station hi da ne he. Dukan jong atam in. He ve itin, laiya hi itin hung to a ba um lou. Ahile na hung va chun la lum he he. Lum jong na ga lum kit nalai. Ahile tua hi tia ba um lou ha. Kei chun ka lunggel a chu mi minute ni hung tha ahi. Kiche a, kikaldoh kit na, kiche pia, kikum kit na hin. Ka lung chu dong pan a ta. Hiche hi, ati le lamlen a che mo mo ni. Ka lung hi gim pan a ta. Ache jeh a ta. Ka ga len lhau le amaho umna ka pha pha na. Dukan kigol phei peh jeng. Ta chu ka lung dong pan kit ta kei jong. Ta chu ka doh pai tai. Henu chi ham ong i touna diu. Nu ta. Ati le, inpi nu chu nui di di ta. Ahile aban in sei di ke ta lo. Mi min hin. Cha hi iti na tou diu ha. Kei chun. Akipat teng chu le kihe bong bong ding. Lamlen a chu itong thi thol mong mong dan. Ka lungthim hi kidel del jeng ka doh nom lou vang. Iti chu kahi e. Ka kipah e.